Сывлӑх сунатӑп эфирта Чӑваш Ен, студире Екатерина Фомина, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӑлавҫӑсен те, ҫынсен хӑйсен те сыхӑ пулмалла. Правительство ларӑвӗнче ейӳ тата пушар хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Килте хупса лартнисене ӗҫлесе юсанакансене асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Ӗҫ тӑвакан уголовлӑ инспекци йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитет. Тӗнче уҫлӑхне вӗҫме те шыв айне анма та хатӗр. Шупашкарта республикӑри воспитательсен конкурсӗ иртрӗ. Паттӑрсен кун-ҫулӗпе Чӑваш наци музейӗнче Раҫҫейри фотокурав уҫӑлнӑ. Республикӑри юханшывсем таврашӗнче халӗ еплерех лару-тӑру Министрсен Кабинечӗн канашлӑвне шӑпах ҫак ыйтуран пуҫларӗҫ. Чӑваш Енри пысӑк юханшывсенче пӑр тапраннӑ. Ҫакӑ ҫӑлавҫӑсене сыхӑ пулма хистет. Иртнӗ эрнере асӑрханулӑх пирки маннипе Етӗрнере икӗ ҫын путса вилнӗ. Ака уйӑхӗн тӑхӑрмӗшӗнче Шупашкарта тепӗр пӑтӑрмах инкеке ҫаврӑнма пултарнӑ. 19 ҫулти каччӑ Атӑлти пӑр ҫине тухнӑ. Юрать-ха, юлташӗсем ҫӑлавҫӑсене вӑхӑтра чӗнме ӗлкӗрнӗ. Пирӗн оперативнӑй дежурнӑй ҫине ҫакӑн пек шӑнкӑрав килчӗ. Пӗр ҫын пӑр татӑкӗ ҫинче Атӑлта ишсе пырать тесе. Пирӗн вӑл пӗлтерӗве хӑвӑрт кӑна суда илсе ҫӑлавҫӑсем пирӗн ятарлӑ ҫакӑн пек кимӗ пур. Ҫав кимме хускатса вӑл ҫынна ҫӑлма пултарчӗҫ. Ҫӑлма пултарнӑ ҫав вӑхӑтра кӑҫан вӑл пӑр ҫинче пӗччен пынӑ. Вӗсем пӗччен пулман, унӑн юлташӗсем шӑнкӑравласа пире пӗлтернӗ. Ҫавӑнпа та каласшӑн ҫынсене ҫак халпа пӑр кайнӑ вӑхӑтра тархасшӑн ҫырма хӗрринче асӑрхануллӑ пулӑр, ҫырма хӗрринчи пӑрсем ҫине пусса унта-кунта каҫма ан тӑрӑшӑр, а то юхса кайма хӑрушлӑхӗ пысӑк. Ҫырма юхан шыв ҫӑмӑлттайлӑха каҫармасть. Пулӑҫӑ е ытти ҫын ҫурхи пӑр таврашӗ кашнине инкеке кӗртсе ӳкерме пултарать, терӗ Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Шыв-шур тӗлӗшпе хальлӗхе лару-тӑру лӑпкӑ пулнине каларӗҫ канашлура. Апла пулин те специалистсем юхан шывсене сӑнасах тӑрӗҫ. Вут-ҫулӑм тухассине те уйрӑм тимлӗх. Республикӑра типӗ курӑк тата ҫӳп-ҫап ҫунтарнине пула икӗ хут пушар тухнӑ. Ҫу уйӑхӗнчи канмалли кунсенче ҫут ҫанталӑк ытамне васкать халӑх. Гражданла оборона тата чрезвычайлӑ лару-тӑру патшалӑх комитетӗнче асӑрхаттарнӑ тӑрӑх, кӑҫал пушар тухас хӑрушлӑх ӳсекен тапхӑр ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнчен пуҫланать. Нарӑсӑн 19-мӗшӗнче Ҫӗрпӳ районӗнчи Вӑрманкас Пайкилт ялӗнче инкек пулнӑ. Пӗр хуҫалӑхран тухса тарнӑ йытӑсем ҫак ялтах пурӑнакан виҫӗ ҫынна тапӑннӑ. 76 ҫулти хӗрарӑма вилмеллех тулланӑ. Ҫак пӑтӑрмах тӗлӗшпе пуҫарнӑ уголовлӑ ӗҫе Раҫҫей Следстви комитечӗн Чӑваш Енри управленийӗ тӗпченӗ. Йытӑсен 38 ҫулти хуҫине айӑплӑ тесе йышӑннӑ. Следстви тӗпчесе пӗлнӗ тӑрӑх, айӑпланакан хӑйӗн хуҫалӑхӗнче тӗрлӗ ӑратлӑ йытӑсем тытнӑ. Анчах та хӑрушсӑрлӑх пирки маннӑ. Вӑланчӑксем килтен тухса кайса пӗрре мар ял тӑрӑх ҫӳренине те пӗлнӗ. Нарӑс уйӑхӗнче те арҫын хапха патӗнче ҫӳллӗ купаланса кайнӑ юр кӗрчисене тасатман. Ҫавна пула йытӑсем ун урлӑ ҫӑмӑллӑнах сиксе каҫса ирӗке тухнӑ. Ҫынсене тапӑнса пӗр хӗрарӑма вилмеллех амантнӑ, тепӗр икӗ арҫын суранланнӑ. Вӑл хӑйӗн айӑпне пӗтӗмпех йышӑннӑ. Унӑн айӑпне свидетельсенчен ыйтса пӗлсе тата тӗрлӗ экспертизӑсем ирттерсе те палӑртнӑ. Следовательсем уголовлӑ ӗҫе тишкерсе пӗтерсе суда ярса панӑ. Ҫак асӑннӑ арҫынна тӑватӑ ҫул таранччен ирӗкрен хӑтарма пултараҫҫӗ. Айӑплава пурнӑҫа кӗртекен федераци службинчи ӗҫ тӑвакан уголовлӑ инспекци йӗркеленнӗренпе кӑҫал 100 ҫул ҫитет. Ку тытӑм пирӗн республикӑра та ӑнӑҫлӑ аталанать. Унӑн историпе тата паянхи ӗҫӗ-хӗлӗпе Леонид Петров корреспондент кӑсӑкланчӗ. Ҫынна ирӗкрен хӑтармасӑр явап тыттарасси пирки пӗрремӗш хут 1919 ҫулта РСФСР халӑх комиссариачӗ кӑларнӑ документра каланӑ. Малтанласа ятарлӑ тытӑм вӑйпа ӗҫлеттермелли бюро ятлӑ пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра та ку инспекци тӗллевӗ ҫавах юлнӑ. Унти йӗрке хуралҫисем килте хупса лартнисене, юсанмалӑх ӗҫлекенсене, условлӑ майпа айӑпланнисене тата явап тыттарассине каярах хӑварнисене асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Иртнӗ ҫул вӗсем республикӑри 1300 ҫынпа ӗҫленӗ. Патшалӑх хыснине 3 миллион тенкӗ тупӑш тунӑ. Юсанакан граждансен уйӑхри шалӑвӗнчен суд йышӑнӑвне кура 25 процент тытса юлаҫҫӗ. Чӑнда ку айыплав йӗрки хӑшӗ-пӗрисене пырса тивмест. Вӑл йышра пӗрремӗш ушкӑнри инвалидсем, йывӑр ҫынсем, ҫар ретӗнче тӑракансем, 3 ҫул тултарман ачаллӑ граждансем. Саккун тӑрӑх вӗсене юсану ӗҫне явӑҫтарма юрамасть. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗп хулари Калинин районӗнчи инспекцире пулса курчӗ. Айӑпланнӑ ҫынсем кунта уйрӑм кунсенче килсе ҫӳреҫҫӗ. Эпир ҫав служебныйсене ӗҫлеме яратпӑр хамӑр организацисене, хӑшӗсемпе пӗр хамӑр договор заключать тунӑ администраци урлӑ. Вӗсем организацисенче ӗҫлеҫҫӗ, эпир вӗсене тӗрӗслетпӗр организацисенче. Кунта килнисем инспекторсене мӗнле юсанни ҫинчен отчет параҫҫӗ. Ытларахӑшӗ хулана тирпейлем кӗртессипе ӗҫлет. Кунне 4 сехет. Условлӑ майпа айӑпланнисен пропискӑна ӗҫ тата вӗренӳ вырӑнне ирӗк памасӑр улӑштарма юрамасть. Тӗрлӗ ҫӗре тухса ҫӳресси те йывӑрлӑх. Пӗрре киле килнӗ чухне кӑштах ӗҫнӗччӗ эпӗ, конечно. Вот. Арӑмпа кӑштах ҫын пек хирӗҫӳ ҫапӑҫу пулса карӗ те пирӗн сӑмахпа. И мӑйран тытса ҫын пек пуласа хӑратса илтӗм те вара вот ҫав статьяпа 119 часть первыйпе вара мам турӗҫ. Ик ҫул мне условка пачӗҫ адвокат, сейчас ҫӳрес пуль кунта. Каҫхи 10-ра, получается, ирхи 6-ччен ҫӳреме юрамасть урамра. Таҫта ресторансенче, мӗнсенче тоже юрамасть заведенисем тӑрӑх. Халь вот ӗҫлеп официально агрегатный заводра водителем. Суд айӑпланакан тӗлӗшпе килти арест йышӑну кӑларсассӑн унӑн ури ҫине ак ҫакнашкал браслет тӑхӑнтартаҫҫӗ. Ҫак хатӗре пула инспектор ниҫта тухса ҫӳремесӗр ҫын ӑҫта куҫса ҫӳренине компьютерпа йӗрлесе тӑма пултарать. Преступлени тунӑ ҫынсемпе срок пӗтичченех психологсем ӗҫлеҫҫӗ. Учета тӑнӑ осужденныйсем диагностика, тепӗр майлӑ тестирование тухаҫҫӗ. Эпир ӗҫӗн результачӗпе психологический портрет, характеристика ҫыратпӑр. Инспекторсене тӗрӗс йӗркелесе воспитани пама рекомендацисем паратпӑр. Пирӗн тӗп форма ӗҫӗ вӑл анкетировани, тестлани, консультаци пани, калаҫни, психологипе коррекци занятисене ирттерни тата ушкӑнлӑ ӗҫ. Унта тренингсемпе лекцисем кӗреҫҫӗ. Енчен те айӑпланнӑ ҫын хӑй тивӗҫне пурнӑҫлассинчен тарса ҫӳрет пулсан, ӑна суд тенкелӗ ҫине лартаҫҫӗ. Тепӗр хут саккун пӑсакана ирӗкрен хӑтараҫҫӗ. Ҫакна кашни ҫирӗп асра тытать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Владимир Синдеев. Республикӑра ҫурхи ӗҫсем пуҫланчӗҫ. Пӑрачкав районӗнче кӗрхи культурӑсене апатлантараҫҫӗ. Хальлӗхе хире 2 ял хуҫалӑх предприятийӗ тухнӑ. Васильев фермер хуҫалӑхӗнче 330 гектар ҫинче минераллӑ удобрени хывмалла. Ҫакна валли им-ҫам ҫителӗклӗ хатӗрленӗ. Республикӑра кӗрхисене пурӗ 102 пин ытла гектар акса хӑварнӑ. Вӗсене апатлантарма 20 пин тонна минераллӑ удобрени кирлӗ. Ӑна кӳрсе килессипе хуҫалӑхсем малалла ӗҫлеҫҫӗ. Раҫҫей ял хуҫалӑх центрӗнчен пӗлтернӗ тӑрӑх калчан 25% хӗл начар каҫнӑ. Ҫурхи ака суха ӗҫӗсене ирттерессипе агроинноваци специалисчӗсем методика сӗнӗвӗсем хатӗрленӗ. Ӑна предприяти сайтӗнче тупма пулать. Шупашкарти 200-мӗш ача садӗнче республикӑри чи пултаруллӑ воспитательсем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсем ачасемпе мастер-классем ирттерчӗҫ. Паян ӑста педагогсем мӗнле ҫӗнӗлӗхсемпе усӑ кураҫҫӗ. Маттур воспитательсемпе Елена Дмитриева корреспондент паллаштарать. Дружно в ногу мы идем. Мультфильмри юратнӑ сӑнарпа пӗрле ачасем хаваспах тӗнче уҫлӑхне вӗҫмелли ракета ӑсталарӗҫ. Выляса ачасем тӗрлӗ планетӑпа паллашрӗҫ. Тавралӑхпа ҫутҫанталӑк ҫинчен тӗплӗнрех пӗлчӗҫ. Пӗчӗккисене кӑсӑклантарма, пур енлӗн аталантарма тӗрлӗ майпа усӑ курма тӑрӑшатпӑр. Каласа парать Ольга Сидорова воспитатель. Вӑл ахальтен мар ачасен юратнӑ сӑнарӗн костюмне тӑхӑннӑ. Фиксик мультиксенче веҫ тӳрлетет, веҫ юсать. Вӗсем мана тоже паян пулӑшрӗҫ юсама ракета. Эпир ӗҫре яланах ҫӗнӗлле те ҫӗнӗрех меслетсемпе ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Ӳкеретпӗр ҫӑмпа, ҫипсемпе, ватный палочкӑсемпе унта, мыльный пузырьсемпе те, трубочкӑсемпе те, кляксографипе те усӑ куратпӑр. Мастер-класра шкул ҫулне ҫитменнисем мультфильмри профессорпа энциклопеди те хатӗрлерӗҫ. Юратнӑ сӑнарсене пулӑшма пӗчӗккисем яланах хатӗр. Ҫавӑнпа та вӗсем тӑтӑшах хӑнана килеҫҫӗ, каласа парать Ольга Лихова воспитатель. Вӑл ӗҫре ӑслӑлӑх эксперименчӗсене усӑ курма тӑрӑшать. Хальхинче те ачасем тӗттӗмре ҫутатакан сӑрӑсемпе ӳкерчӗҫ. Муркаш районӗнчи Анастасия Алексеева садикре пӗрремӗш ҫул ӗҫлет пулин те, конкурса хаваспах хутшӑннине пӗлтерчӗ. Кунта ытти воспитательсемпе курса калаҫни, ӑста педагогсен опычӗпе паллашни пысӑк пӗлтерӗшлӗ, тет ҫамрӑк специалист. Ку конкурсра хама валли нумай ҫӗнни, пӗлмелли илессе малтанах шанса тӑтӑм. Ачасемпе ӗҫлеме питӗ кӑмӑллатӑп. Паллах, шкул вӑхӑтне ҫитмен ачасемпе ӗҫлеме нумай пӗлмелле, тӗпчемелле, сӑнамалла, паянхи пурнӑҫпа тан утма тӑрӑшмалла. Кӑҫал республикӑри чи лайӑх воспитатель конкурса пӗтӗмпе 31 педагог хутшӑннӑ. Пурте вӗсем районсемпе хуласенчи ҫӗнтерӳҫӗсем. Вӗсен йышӗнче воспитательсем, логопедсем, психологсем тата физкультура вӗрентекенсем. Тӳресем, конкурсантсем шӑпӑрлансемпе пӗр чӗлхе тупма пӗлнине, ҫӗнӗлӗхсене ӗҫре мӗнле усӑ курнине тата вӗсен ӑс-хакӑлне шута илнӗ. Шкул ҫулне ҫитмен ачасене йӗркелеме паян питех те ҫӑмӑл мар. Воспитательсем воспитательсене хальхи вӑхӑтра йывӑрларах та ӗнтӗ. Анчах та ку конкурса воспитательсем хӑйӗн опытне питӗ лайӑх пире кӑтартса параҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӑна вӗсене хаклама питӗ йывӑр. Воспитательсен ӗҫӗ чӑннипех те питӗ яваплӑ. Шӑпӑрлансен юратӑвӗ, вӗсен ырӑ та таса чунӗсем вӑй-хӑват параҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ конкурса хутшӑнакансем. Конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрӗнче тӳресем пилӗк ҫӗнтерӳҫӗне кӑна суйласа илеҫҫӗ. Чи пултаруллӑ воспитательсем ака уйӑхӗн вунпӗрмӗшӗнче Шупашкарта тепӗр хут тӗл пулаҫҫӗ. Вӗсенчен кашни хӑйӗн пирки презентаци, досье хатӗрлет. Ҫавӑн пекех телешоура хӑйӗн пултарулӑхӗпе паллаштарать. Чи лайӑх воспитатель Чӑваш Ен чысне Раҫҫей шайӗнче кӗркунне хӳтӗлӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Екатерина Янгалакова. Ыран ҫамрӑк космонавтсен йӑлана кӗнӗ слечӗ иртет. Кӑҫалхипе вунпиллӗкмӗш хут пулакан форум яланхи пекех Андриян Николаевӑн тӑван ялӗнче, Шуршӑлта пуҫтарӑнать. Республикипех пухӑнакан ачасем вӗренӳ ҫулне пӗтӗмлетеҫҫӗ, ҫавӑн пекех ҫамрӑк космонавтсен отрячӗсем хушшинче ирттернӗ конкурс ҫӗнтерӳҫисене чыслаҫҫӗ. Ку юхӑм Чӑваш Енре кӗпенте тӑваттӑмӗш ҫултанпа аталанать. Хальхи вӑхӑтра 24 районпа хулара 48 отряд шутланать. Вӗсем пурӗ 1120 ачана пӗрлештереҫҫӗ. Пӗтӗмпе вара 15 ҫулта ултӑ пин ытла ача ҫамрӑк космонавт пулнӑ. Сакӑр вунӑ ҫын хӑйӗн малашнехи пурнӑҫне авиаципе ҫыхӑнтарнӑ. Хастар вӗренекенсем тӑтӑшах республикӑри тата Раҫҫейри конкурссене космоспа тата авиаципе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫа хутшӑнаҫҫӗ. Кӑҫал вӗсенчен чылайӑшне Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриян Николаев ҫуралнӑранпа тӑхӑрвунӑ ҫул ҫитнине халаллаҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑррине мӗнле конкурсра сасӑласа пулӑшма пулать тата Раҫҫей геройӗсен куравӗнче камсемпе паллаштараҫҫӗ. Кун пирки кӑларӑмӑн малли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Компания Теплэко – российский производитель энергоэффективных обогревателей на основе чистого кварцевого песка высокой степени очистки. Обогреватель Теплэко быстро нагревается, а затем работает долгое время, не потребляя электроэнергии, благодаря чему он потребляет всего 2,5-3 киловатта в сутки при использовании терморегулятора. КПД обогревателя 98%. Один обогреватель рассчитан на 8-9 квадратов при стандартной высоте потолков. Энергоэффективный обогреватель Теплэко не сушит воздух и не выжигает кислород. Он абсолютно пожаробезопасен. По словам производителей, срок эксплуатации обогревателя не ограничен. Его качество подтверждают европейские сертификаты соответствия, а также неоднократная победа в конкурсе «100 лучших товаров России», где Теплэко был признан лучшим промышленным товаром для населения. Сейчас компания Теплэко проводит акцию. Стоимость обогревателя всего 2400 рублей. Приобрести его можно по адресу улица Гузовского, дом 14. Телефон 8 8352 28 53 06. Выпускной, свадьба, торжество. Блистайте в платьях студии проката «Стрекоза». Выбирайте свой образ в новой коллекции вечерних, коктейльных, выпускных нарядов и будьте неотразимы. Телефон 8 960 301 53 48. Успейте купить сверхпрочные теплицы из поликарбоната по прошлогодним ценам. Усиленное основание, автоматический климат-контроль, двухсторонняя оцинковка. Внимание, новинка! Теплица с открывающейся крышей. Волжские теплицы. 480823. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Вкусный пост из Атлашева. Овощные котлеты, вареники, бифштексы, голубцы из натуральных ингредиентов. Кушайте на здоровье! Компания «Холодсервис» предлагает услуги по замене уплотнительной резины на холодильное оборудование. Договор и гарантия на все работы. Телефон 83 52 59 99 15. Организация приглашает на работу в город Москву по профессиям: каменщик, сантехник-монтажник, сварщик-сантехник, монтажник систем вентиляции, вахта. Телефон 8 495 741 06 89. Чебоксары! Вот это новости! Весенние куртки от 2500 рублей, ветровки от 2000, мужские и женские, размеры до 72-го. Где? На ярмарке верхней одежды «Ермак», проспект Максима Горького, 49. Только в апреле «Фотограф Студио» – тематический детский проект в новой фотозоне за 500 рублей. Количество мест ограничено. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф Студио» на Ярославской, 39. Ваши яркие фотоистории. Эфирда Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Сӗнтӗрвӑрринче хатӗрленӗ фестиваль городских инициатив проект ҫӗршыври программӑн сасӑлавне хутшӑнать. Ӑна тӗп пуҫарусен агентствипе Росатом патшалӑх корпорацийӗ пулӑшнипе ирттереҫҫӗ. Программа тӗллевӗ хастар ҫынсене хула пурнӑҫне лайӑх енне улӑштарма явӑҫтарасси. Сӗнтӗрвӑррисем хӑйсем патӗнче ҫулсерен пултарулӑх фестивалӗ ирттерме сӗнеҫҫӗ. Ҫакӑ Атӑл ҫинчи авалхи хулана туристсене ытларах илӗртме пулӑшмалла. Проект йӗркелӳҫисем кӑсӑклӑ пулӑмсене Сӗнтӗрвӑрринче пурӑнакансене те явӑҫтарасшӑн. Ҫӗршыври программӑн финалне Раҫҫейри 25 хулари пуҫару лекнӗ. Тата ҫавӑн чухлех 100 городов пӑнчӑру сайтра пыракан уҫӑ сасӑлавра суйласа илӗҫ. Сӗнтӗрвӑррисен проектне хальлӗхе порталпа усӑ куракан 50 ытла ҫын ырланӑ. Ҫапах та ку ҫителӗксӗр. Махачкала, Балашиха, Сургут, Подольск хулисенчи сӗнӳсем нумайрах сасӑ пухнӑ. Мала тухнисене экспертсем проектсене аталантарма тата пурнӑҫа кӗртме пулӑшӗҫ. Сасӑлав ака уйӑхӗн 15-мӗшчен пырать. Республикӑра ҫарпа патриотла воспитани уйӑхлӑхӗ пуҫланнӑ. Чӑваш наци музейӗнче те ҫавна май пӗрремӗш хут вӑрҫӑ тата ӗҫ паттӑрӗсене халалланӑ курав уҫӑлчӗ. Память поколений ыркӑмӑллӑх фончӗ проекта виҫҫӗмӗш ҫул йӗркелет. Ку таранччен ҫӗршыври 18 регионта пулнӑ. Чӑваш Енре ӑна Раҫҫей историйӗнчи пӗлтерӗшлӗ кун умӗн уҫрӗҫ. Ака уйӑхӗн 16-мӗшӗнче пирӗн ҫӗршывра Совет Союзӗн Геройӗ ята пама йышӑннӑранпа 85 ҫул ҫитет. Курав уҫнӑ кун 14-мӗш тата 30-мӗш шкулсенче вӗренекенсем, Афганистанри вӑрҫӑ ветеранӗсем пуҫтарӑнчӗҫ Наци музейӗн курав залне. Аслисем шкул ачисене хӑйсем службӑра пулнӑ тапхӑр пирки каласа пачӗҫ. Экспозицире Совет Союзӗн тата Раҫҫей Геройӗсен сӑнӳкерчӗкӗсем, биографийӗ. Йывӑр суранланнисем, вӑрҫӑра алӑ е урасӑр юлнисем, пурнӑҫпа вилӗм хушшинче пулса хӑйсен тивӗҫне кирлӗ пек пурнӑҫланисем, проекта хутшӑннӑ геройсене пурне те ҫирӗп чун хавалӗ, паттӑрлӑхӗ, тӗллевсем пӗрлештереҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче пирӗн ентеш Николай Гаврилов Раҫҫей Геройӗ те. Николай Федорович 21 ҫулта чухне Афганистанра ҫар тивӗҫне пурнӑҫланӑ май 3 пин ытла вӗҫеве тухнӑ. 1999 ҫулта Раҫҫейӗн Федераци хӑрушсӑрлӑх службин авиаци управленине ертсе пыма шаннӑ ӑна. 2002 ҫулта ятарлӑ задание пурнӑҫланӑшӑн Раҫҫей Геройӗ ят панӑ. Куравра Николай Гавриловпа ҫывӑхрах паллашма май пулни Чӑваш Енре пурӑнакансемшӗн пысӑк чыс. Курав ку выставки, конечно, питӗ чаплӑ. Хатӗрленӗ нумай. Ӑҫтан тупнӑ кун чухлӗ материал. Интересно, интересно. Ӗҫ геройӗсем те пур. Афганистанра ҫапӑҫнӑ ҫынсем те пур геройсем тата Чечнере пулнӑ ҫынсем те геройсем пур. Выставка питӗ килӗшрӗ. Питӗ кӑмӑллӑ, ӑнланмалла, питӗ пысӑк мухтавлӑ. Совет Союзӗн тата Раҫҫей Геройӗсен кун-ҫулӗпе тӗплӗнрех паллашас текенсем валли планшетсем ҫинче QR-код вырнаҫтарнӑ. Ӑна кӗсье телефонӗнче ятарлӑ хушӑмпа ӳкерсе илсен видео курма пулать. Память поколений фонд тӗрлӗ вӑрҫа хутшӑннӑ ветерансене пур енлӗн пулӑшас енӗпе ӗҫлет. Наци музейӗнче фотокурав ҫу уйӑхӗн 12-мӗшчен ӗҫлӗ. Унта тӳлевсӗр кӗртеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Виктор Степанов. Шупашкарти ӳнер музейӗнче батик мелӗпе хатӗрленӗ картинӑсен куравӗ уҫӑлчӗ. Ӑна йӗркелекенӗ Ирина Наумова. Пусма ҫинче ӳкерме вӑл тахҫанах пуҫланӑ. Унӑн ӗҫӗсене 30 ытла куравра хакланӑ. Маҫтӑра ытларах тӗрлӗ чечек, чӑваш тӗрри илӗртет. Хальхинче хӗрлӗ сарӑ тӗссене суйланӑ вӑл. Пӗр енчен ҫакӑ ҫут ҫанталӑк хӗл хыҫҫӑн чӗрӗлнине сӑнлать, унсӑр пуҫне вӗсем чӑваш патшалӑх символӗсен тӗп тӗсӗсем. Художник каланӑ тӑрӑх ҫакнашкал ҫутӑ картинӑсем талӑкӑн тӗттӗм вӑхӑтӗнче ӑнӑҫлӑрах пулаҫҫӗ. Уйрӑм курав, мӗншӗн тесессӗн ку куравра эпир батик куратпӑр. Батик вӑл уйрӑм техника, вӑл йывӑр техника, вӑл пир-авӑр ҫинче ӳкерсе, краскӑсемпе ӳкернӗ техника. Кунта пӗлӳ пуҫне тата ӑш-туйӑм кирлӗ, питӗ вӑйлӑ ӑш-туйӑм. Батик хӗрарӑмсем йӗркеллӗрех тӑваҫҫӗ. Ман туйӑмпа хӗрарӑмсене ӳнерсене лайӑхрах курӑнать ҫав батик техники. Курава ҫӗре яхӑн ӗҫ тӑратнӑ. Ирина Наумован тӗлӗнмелле картинисем ӳнер музейӗн тӑватӑ залне йышӑннӑ. Вӗсене ҫу уйӑхӗн пиллӗкмӗшчен курса киленме пулать. Хоккей курма кӑсӑклӑ вӑйӑ кӑна мар, ҫынсене спорта явӑҫтармалли лайӑх мел те. Тӗп хула администрацийӗнче ҫак спорта аталантарас ыйтӑва сӳтсе яврӗҫ. Пуҫару ушкӑнне республикӑн хоккей федерацийӗн президенчӗ Алексей Протопович ертсе пырать. Канашлура паллаштарнӑ аталану программине Раҫҫейри профильлӗ федераципе килӗштерсе хатӗрленӗ. Ҫапах та ӑна пурнӑҫа кӗртме вырӑнти влаҫсен пулӑшӑвӗ кирлӗ. Иртнӗ вунӑ ҫулта пурлӑх никӗсӗ пуянланнӑ. Виҫӗ ҫӗнӗ каток картишсенче 23 хоккей лаптӑкӗ уҫнӑ. Паян республикӑра хоккейла ултӑ пин те 500 ҫын вылять. Тӗрлӗ шайри ӑмӑртӑва виҫҫӗре яхӑн команда хутшӑнать. Чебоксарские амазонки хӗрарӑмсен ушкӑнӗ те пур. Халӗ хоккея кӑмӑллакансем кадет корпусӗ ҫумӗнче пӑр кермене ҫӗклессе чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. Канашлӑва хутшӑнакансем вырӑнти спорт шкулӗсенче вӗренекенсенчен республикӑн тӗп командине йӗркелес ыйтӑва та хускатрӗҫ. Йышӑнусемпе ӗҫлӗ ушкӑн хастарӗсем тӗп хулари пӑхаттирсене наградӑланӑ вӑхӑтра паллаштарӗҫ. Ҫак ӗҫ-пуҫ ака уйӑхӗн ҫирӗмӗшӗнче Чебоксары арена пӑр керменӗнче иртӗ. Малалла ҫанталӑк ҫинчен эпир вара сирӗнпе ыранччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.